Baruq oleh pantun saq baruq nyanyian. Percuma tenges-senges laguq lamun ndeq gawe sembahyang. Percuma ganteng-ganteng pun ndeq gawe sembahyang. Nah, lamun dengah ngebang silaq tepacu-pacu, tepade gawe saq aran sembahyang. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Jadi ibadah salat niki adalah ibadah yang sangat penting untuk dikerjakan, ibadah yang merupakan inti daripada ibadah-ibadah yang lain. Karena yang pertama sekali di yaumil kiamah kelak, di yaumil kiamah niki saq pertama sekali yaq tehisab siq Allah Taala niki yaq teketuan julu. Sempurna ndeq ntan tegawe saq aran sembahyang. Nggih. Sempurna ntan gawe aran sembahyang. Sampun dibicarakan atau sampun disampaikan oleh beberapa para ustadz kita, para al-mukarram, para tuan guru, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjemput satu perkara, perkara di dalam rukun Islam niki, saq lime keleq rukun Islam, laguq rukun Islam saq lime niki, empat leq antare rukun Islam nike ie mun terimaq siq Rasulullah nike melalui wahyu. Nggih, syahadat, napi endah? Salat, puasa, zakat, dan haji. Laguq sekeq perkare saq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki teundang, temanikan, tejemput nike jok arepan Deside Allah Subhanahu wa taala. Napi nike? Perkare sembahyang, perkare salat, nggih. Jadi, ariq-ariq sekalian, ini bukan perkara mudah. Istiqomah itu memang sulit, ya. Untuk menjaga ibadah ini sulit, tetapi di balik kesulitan yang Allah berikan kepada kita, ada satu kenikmatan yang akan kita jumpai di yaumil kiamah kelak. Hari ini kita di dunia, silakan kejar dunia sekuat-kuatnya, tetapi jangan sampai dunia membuat kita terlena untuk tidak mengingat kepada hari akhirat kita. Jangan sampai dunia yang kita kejar, jangan sampai dunia ini melupakan kita untuk menanamkan rasa mahabbah, rasa cinta kita kepada Allah dan Rasul-Nya. Nah, ini berbahaya, ya. Tapi boleh nggak kita mencari dunia? Boleh. Karena apa? Fasilitas kita hidup di atas dunia ini, ya harus memakai fasilitas di dunia. Kire-kire inaq-inaq, papuq-papuq tiang saq leq muri nike, mangkin lamun belanje jok warung beli vaksin, nggih, beli acang, nggih. Lumbar jok dagang warung nike, dimin belanje endeng acang sebungkus. Dimin tican acang sebungkus nike, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Aku leq walu nasut. Kire-kire mele ndeq dagang warung? Mele ndeq? Ndeq mele, tesupaq senaq tuh. Rosok saq alim bae lo, iye saq simaq nyaur. Nah, nike. Nggih mele. Oleq nike laguq tedoq nepen warung, deh. Tedoq nepen warung, Petihe, Ayat Kursi bom bace. Tedoq nepen warung, laguq lemaq dimin karing sebulan, bot tatung mebon jok nike gedeng, deh. Ni utang acan empiran selame sebulan. Ni acan, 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 acan. Hitung-hitung acan sampai 100 jute. Ndeq selalu lalu nggih. Acan, acan napi ya, niki ndeq ngerti dengan bebeli. Lamun leq warung hitung-hitung ajin acan, 50.000 ajin acan seminggu. Nah, jadi fasilitas kehidupan dunia niki harus kita mengikuti, membayarnya dengan fasilitas dunia. Maka kejar dunia itu seakan-akan kau hidup selamanya, tapi ingatlah akan akhiratmu, seakan-akan engkau akan mati besok pagi atau mati saat itu. Nah, maka niki nggih, silaq kejar dunia, kejar akhirat. Laguq ingat, ketika tiang pelungguh sami kejar dunia, kejar dunia, dunia niki selueq-lueq. Laguq akhirat tetep inget, gawe akhirat, gawe sembahyang. Kita berpikir atau kita dalam diri kita memikirkan seakan-akan ibadah yang tiang pelungguh sami lakukan niki, niki adalah ibadah terakhir yang akan kita lakukan. Nggih. Silaq sai wikan niki oleq Subaikah niki tiang ampure dah. Ada yang tahu kira-kira di Subaikah niki bahwa sampai besok pagi niki pelinggih masih yaq tekican irup siq Allah Taala? Araq saq naoq? Ndeq araq? Nah, Niki ndeq tao niki. Bahkan ndeq tebau sampai lemaq-kelemaq niki deh. Saq aran tetendoq niki nyawe ento tebait niki, jaket-jaket wah jaket mati wah. Nah, nggak ada yang tahu bahwa kita hari ini kita sehat-sehat, besok pagi tahu-tahunya tiba-tiba pengumuman di masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah. Pulan bin pulan bin pulan bin pulan. Aneh. Baruq saq bareng sembahyang subuh. Baruq saq beriuk-riuk selawatan leq majelis. Kelemaq-kelemaq wah tumuman. Nggih, wah tumuman. Subhanallah. Niki tidak ada yang tahu rahasia dari Allah. Hari ini kita seger-seger, kita ketawa-ketawa. Ada yang nekekek-kekek, nggih araq saq balik-balik dungki leq muri bije jari niki, ndeq tao. Ndeq tao niki, kelemaq-kelemaq kok. Aneh. Ndeq tao niki deh. Ndeq naraq wikan umur manusia nike yang mbe yaq engkah nike ndeq naraq. Sekeq pun ndeq naraq bani prediksian umur manusia nike yang wah tebatasan siq Allah Taala, laguq Allah Taala doang saq wikan deh. Mun tiang pelungguh sami, napi lagi baruq tiang niki deh. Nggih, nenten tiang taoq pira jage yaq engkah umur niki. Laguq mangkin napi yaq jari saq isiq tiang persiapan diq leq umur niki, paling tidak tiang pelungguh sami tanamkan ibadah, tanamkan amal ibadah tiang pelungguh sami, karena kehidupan yang hakiki niki ndeq no leq dunie. Leq dunie niki mangkin napi saq tegaweq, yaq siepan ruen semen, ruen batako, ruen besi, ruen atep, balit saq nike leq akhirat. Niki dunie taoq siepan. Berembe care siepan? Ndeq napi mangkin leq kumpulan, beli pire side tepinaq bale, beli anu batako araq 1000. Beli 1000. Mbe temaq pinaq bale to leq surge. Ai jogang dengan barang nike ya. Jogang. Batako beli 1000. Kan iye basen ustaz, apa, anu, bangun siepan dulu, anu, bahan-bahan yaq irup lemaq leq akhirat. Tu balen saq hakiki. Nah, sengaq saq jarang ngaji, belin batako 1000 ben poloq leq murin bale jangke betaun-taun. Jari apaq batako tie wah belumut jangke kedesor dengan leq te manok doang, tain manok doang den bermel nyontoq. Nike kan? Tu yaq pinaq bale lemaq, mbe dem tu leq surge. Ya mopo ngan tie, ya uli base tuan guru. Nah, niki salaq sin dedengah saq niki ya. Nggih, salaq sin. Jadi fasilitas dunia niki silaq tekejer. Nggih, laguq fasilitas saq araq leq akhirat, isiq tiang pebeleq ruen napi jaq ruen istane tiang pelungguh sami, pegedengan pelungguh sami saq sebenar niki, kehidupan saq sebenar leq akhirat niki lemaq adalah amal ibadah ruen sodakoh infak jariah tiang pelungguh sami ite. Melinggih mangkin oleq malem niki leq taoq niki, niki wah iye wah niki yaq jari semen, yaq jari batako, yaq jari atep niki lemaq leq alem akhirat niki deh. Silaq lamun ndeq percaye jaq silaq. Nah, saq ndeq percaye jaq bau nike kanggo ndeq percaye. Nah, basen tuan guru lamun ndeq percaye meninggal bepelinggih juluan, tiang murian ndeq napi keberatan. Nggih. Atau tiang bejuluan irup, linggih juluan, tebokos, nike ndeq masih keberatan. Nggih. Nah, nike insyaallah. Nah, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan asbab nike ariq-ariq selapuq, terutama generasi penerus agama ini, generasi penerus nih, putra-putri santriwan santriwati. Dendeq sekali belen searan gawe ibadah deh. Ibadah solat, sembahyang deh. Ini adalah ketika ibadah ini sudah kita tinggalkan, satu kali saja kita meninggalkan ibadah, satu waktu umat Nabi Muhammad niki belen searan sembahyang, maka pahalanya 50 tahun niki yang teapusan side-side Allah Ta'ala. Sekeq waktu pun belen, mangkin subuh pun belen araq due rakaat. Araq sekeq waktu, 50 tahun pahale saq wah pelungguh sami gaweq niki tehapus side-side Allah Ta'ala. Pebaraq entan tiang mangkin, tiang niki masih bajang, tiang bajang umur, tiang. Laguq wah bedoen te anak buah niki. Pasukan kuah telu, nggih, mangkin te umur 40 taun, insyaallah. Masih laguq, nggih, alhamdulillah. 40 pun sekeq waktu buat belen niki, ya. Sekeq waktu buat belen, ngutang ke jok Allah Ta'ala 10 taun. Silaq. Ngutang ke jok Allah Ta'ala 10 taun. Diceritakan dalam sebuah kitab yang mana Diceritakan bahwa orang-orang yang tidak sama sekali melaksanakan ibadah sholatnya, dia tinggalkan sholat ibadah lima waktunya, maka dia akan disiapkan oleh Allah di dalam kuburnya. Di dalam kuburnya Allah telah menyiapkan satu binatang, satu binatang yang panjang. Panjang binatang niki empat jelo perjalanan dunia kebelon binatang niki. Napi niki ulah niki deh. Ulah niki bernama Sujaul Aqra aran ulah niki. Ye belo niki sepanjang empat jelo perjalanan dunia. Oh, silaq sai sanggup ngukur langan niki, silaq lampaq bejuluq silaq. Niki leman Subaikah jok Lombok Barat, pok keliling malik mbe tipaq niki. Empat jelo. Nah, napi saq ben gaweq siq Sujaul Aqra niki, mbe dengan-dengan saq ndeq gaweq sembahyang betantih niki di dalam kubur. Nah, jerih nani jani ye kakenang keni isiq. Di mintuah tame leq dalam kubur tebelin bisiq keluarge mare ente nike nggih. Keluarge tuah mantuk jok pegedengan tiang pelungguh sami mulai saatnya beraksi ulah niki teh. Beraksi niki teh. Mulai ente telilit napi basen para ulama menceritakan sampai diceritakan oleh para ulama saking beleq ulah niki, pok silaq. Perhatian niki Ustaz Said niki kodeq niki teh. Nggih, masya Allah. Kodeq Ustaz Said niki. Anden pun tiang niki, hali julu niki, walaupun beleq-beleq mokoh-mokoh ruen niki, pun teletet, tejepit, telilit siq ulah niki, tulang rusuk niki, tolang saq leq muri niki, tolang daeng sebelah kiri, melecat jok sebelah kanan, tolang kanan niki melecat jok sebelah kiri. Silaq. Kembe kebalikan. Besilang tolang-tolang niki sin teletet niki untuk dicerita siq ulama. Silaq mun ndeq percaye jaq sampunan dulu silaq nggih. Niki ye tetun mun ulama bebase jaq tiang jaq nyadu balik pekek silaq nyadu kan. Nggih. Tetu bani gaq belet gong tiang nyadu ke silaq. Aku ndeq semaiq ne bae. Nah niki ruen kekejaman aran saq sadangan tulah saq beleq laloq niki aran Sujaul Aqra. Subhanallah. Niki. Nah niki jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk niki walaupun dia pantun-pantun baruq niki, niki mudah-mudahan menjadi penggugah jok ariq-ariq, jok tiang pribadi terutama adeq saq jagaq saq aran sembahyang lime waktu. Nenten saq ye bemales-malesan. Nenten kadang-kadang but kawin sembahyang. Berembe entan kawin sembahyang. Dimin sembahyang Zohor, saking asik no leq tengaq bangket. Leq tengaq bangket, lemaq lagu bepantun malik. Nike leq tengaq bangket. Saking siq asik nambah dimin tekebangan-bangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, paling wah ngebang, wah masih di teman selesai ngerek. Abare julu sembahyang. Memangkin dimin saq ngoneq-ngoneq niki, baraq isiq saq laeq niki, terlena isiq. Terlena isiq pegawean dunie niki, kan iye base tesurut kejer dunie, kejer bae. Laguq lupaq akhirat niki, wah iye saq temaksud. Dimin luar antih juluq kali semendaq, dimin antih masih bae, beriris malik, nambah malik, akhir dateng waktu asar malik, ngebang malik asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dateng asar malik. Aneh. Tetelok doang sembahyang tenani. Mun kawin sembahyang asar kance. Aro ite fisabilillah je berjuang untuk keluarge ni. Iye base salaq niki ya. Nike ja, iye te males sareng saq nike ya. Ndeq napi berjuang untuk keluarge. Berjuang maka niki nggih. Sampai ada niki tiang pernah mendengar ulama menyampaikan, wallahu a'lam bishawab. Memang niki Ustaz Said ngiring beketuan niki deh. Dewek ja sekedar nyampean napi saq tiang dengah niki tiang sampaikan. Napi base ulama siq aran waye mangkin kan. Kupi niki halal ndeq? Halal. Halal nggih? Halal. Sengen saq halal tiang enem jus kediq doang. Alhamdulillah, ya halal kupi niki teh. Pemangkin ngebang naraq waktu, ngebang naraq waktu, saking siq lare nyangke nebih waktu Zohor umpame. Jangke bih waktu Zohor nike basen ulama niki becerite. Jangke nebih waktu Zohor, jangke nyambung jok ngebang waktu Asar pun masih doang aran saq gaweq kupi niki, masih aran enem kupi niki, maka niki wah jatuh hukum kupi saq baruq halal berubah jadi haram. Angkaq perkare saq melalekan niki, kembeq ulama angkaq kemudian Bun larang niki barantan tiaq main-main musik. Musik saq berembe, musik saq berembe, saq bun haq melalaikan, saq bun lalean. Kadang-kadang main gitar, nggih, main gitar niki, benyanyi. Benyanyi doang. Cintaku padamu takkan berubah. Oh, ini namanya. Nyanyi doang seterus. Dimin ngebang, masih doang belawan ke lagu kance dengan ngebang, masih begitar-gitar doang sampai ngebang asar. Kanggo baru gaweq semenike, laguq saq halal berubah jadi haram. Ibu-ibu, nah niki hati-hati juga nggih. Pelungguh sami dimin kedung begutu kance 10 lan begutu meniki kan. Begutu niki saking siq nikmat begutu cerite saq leq julu, sekeq cerite leq julu, mangkin leq muri bedoe cerite. Muri malik cerite, 10 cerite wah araq bareng kene nike. Baruq araq engat leq tu niki 10, umpame niki nggih, araq 10 cerite. Asik kembe begutu, kanggo ndeq begutu niki? Kanggo ndeq begutu, ya. Kanggo ndeq begutu. Keteh gutu nike dendeq adeqan. Mut adeqan gutu bebeteloq poleq laloq dimin baruq nia bukaq jilbab sereminan siq bije jari, aneh inaq. Nyangkem beternak inaq, aneh. Aoq anak, ape ternak? Tie jekem peternak kutu inaq, aneh nah. Ndeq nah peternak ikan, kutu sin peternak. Nah, nape nah saq menike? Nah, dendeq saq jake saq begutu niki pun dimin araq waktu zohor, but masih doang gaweq saq aran begutu, ten. Begutu gaweq sampai waktu asar. Nah, ie perkare saq baruq nike jaq. Ie saq baruq niki saq halal menjadi haram. Niki base ulama. Pure niki. Jadi jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, maka sampai dikatakan dalam surat Al-Maun itu, "Fawailul lil musallin." Celake dengan-dengan saq gaweq sembahyang. Nah. Celake dengan-dengan saq sembahyang. Nah, niki sin artian siq batur-batur saq lain niki teh. Celake ndeq gaweq sembahyang. Enggah gaweq sembahyang terus. Enggak nayat sin bace. Fawailul lil musallin. Mbe tam dengah Al-Qur'an kene meno. Celake orang-orang yang solat. Alih, burung tak sembahyang. Enggak nengkah kaji. Alladzina hum an salatihim sahun, nike lanjutan. Saq mbe saq celake? Dengan saq lale gaweq sembah. Mbe teparan dengan saq lale gaweq sembahyang niki? Dengan saq bun bilin, bun ampang-ampangan saq aran sembahyang teh. Sembahyang zuhur mangkin baraq isiq saq baruq bun teloq kance asar. Sembahyang magrib bun teloq kance ise, pesubuh jaq labir. Labir sembahyang subuh. Piran sembahyang subuh? Mangkin waktu dengan sembahyang duha tong sembahyang. Dengan sepade rekaat. Nah. Nah, niki jaq dengan terlena niki, terlena. Niki siq waktu niki deh. Nah, sampunan saq niki ampure jamaah sekalian, tiang niki tiang berajah nggih. Tiang berajah dan mudah-mudahan napi perkare saq but gaweq niki adeq saq beriuk, silaq kepade engetan bije jari. Sampunan dimin yaq uleq sekolah bije jari niki, yaq teketuan bije jari aneh to bawang lain mangan to juluq. Nah, sampunan saq niki. Andin wah ngebang niki bije jari pun mantuk leman sekolah niki madrasah. Aneh, bait wudu untuk solah-solah pun pade sembahyang juk, baik sembahyang pun pade mangan. Laguq lamun saq lapah laloq ruen bije jari jaq, silaq mun araq ruen kandoq aiq niki jaq. Beng juluq mangan nike nggih, beng juluq mangan. Soal lamun araq makanan di julu niki pun gaweq sembahyang, base ulama masih makruh pun deh. Soal Allahu Akbar, nih, sambel lindung berasaq kelaq ninaq ke baruq. Lah, ngeraos sampai sembahyang. Sementara sembahyang itu puasa dalam sembahyang kan? Nggih, bersedekah dalam sembahyang, taek haji dalam sembahyang, bersahadat dalam sembahyang. Jadi dalam sembahyang niki lime rukun Islam niki bisit gaweq selapuq nggih. Nah, jari lamun taq gaweq sembahyang niki, di saat-saat misal naraq makanan napi bije jari niki silaq beng bedaran juluq. Sampunan saya mangkin demen laloq kaken napi aran. Bije jari inaq bareng mauq uleq sekolah pinaq kelaq mutuq jagung kedaq kelor, pepulaqaq sambel, sambel colet, pepulaqaq monti. Oh, nih. Ape endah manuk panggangaq sekeq. Oh, nih, aneh, ya Allah, niki. Ape endah lindung inaq. Oh, nih, rengiq-rengiq tan gorengan. Kemakaq noleq, malang di atas meja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wan saq bukaq nike juluq tembolaq. Ya Allah, sembahyang ape mangan? Gaweq menangan juluq anak deh. Makan dulu, makan dulu, nggak apa-apa. Ya, dendeq sampai dalam sholat itu kita terganggu dengan makanan itu. Nah, Ini sana ya Allah, rongkep bagus lun penunjuk manuk. Penunjuk sin pedasang, manuk njendeq pedasang. Nah, jadi ini ibadah sangat penting sekali. Jangan sampai ibadah ini kita abaikan. Karena perkara yang paling pertama kali akan dihisab besok di yaumil kiamah adalah ibadah sholat kita, nggih. Insyaallah istiqomah, ya. Insyaallah yang laki-laki jaga sembahyang, bau masjid tetep sembahyang deh. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Hanyalah orang-orang yang memakmurkan masjid. Nah, ini yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir. Nah, jadi jaga sembahyang. Nah, ramaikan masjid. Apalagi kita punya masjid ini, nilai sejarahnya sebagaimana yang kita tiang ketahui. Tiang ziarah makam jok masjid niki, di makam niki, dari sejak tiang MTS kelas 1 dulu, tiang jalan kaki dari Cempaka Putih niki. Dari Cempaka jalan kaki lah jok niki tiang. Masih lorong batu lah. Masih lorong niki batu, batu-batu niki leq Surabaya. Aku dimik lampaq niki lampaq dateng niki setiap bila boleh dibilang satu bulan sekali wajib tiang ke sini. Jadi waktu tiang pertama ke sini kemarin agak aneh karena jalannya sudah beraspal, nggih. Beraspal. Jadi agak luar biasa. Tiang sampai diajak sama beliau, "Kemana nih, Bib?" "Ke Subaikah." Perasaan nggak jalannya gini dulu. Dulu antum ini ya gitu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, niki run, makin ada sehari-hari kita ramaikan masjid. Jangan kosongkan masjid. Kasihan dendeq saq merebut. Baraq kisah niki, araq kisah niki leq Kuripan, ndeq salaq niki ampure. Tiang mau kecerita masih niki, araq nyampean niki. Merebot niki taek ngebang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." So, "La ilaha illallah." Nganti kiri kanan beramalan, yang ke setengah jam beramalan. Engat kiri kanan, ndeq naraq. Engat kiri kanan, ndeq naraq. Araq komat bimeh. Nie ngebang, nie komat, nie jadi imam, nie jadi makmum. Merebot dia. Nah, akhir pada suatu hari, pas nyak taek sembahyang asar, araq kejadian, base niki, ya. Araq ustaz becerite base menike, lekak jaq nie, lekak nie, ndeq saq tiang, tiang jaq becerite, ya. Ndeq no tiang milu lekak jari, ya. Nggih. Jari waktu nike, niki base, dimin tame bele pintu gerbang nike, merebot niki baruq tame leq gerbang masjid. Araq mobil kebalik nike leq juluan siq masjid nike, masjid niki cerite. Dimin wah menike mobil kebalik, pelai selapuq jamaah niki berebut lo boye, montor kebalik. Waktu asar wah tame. Berembe aran takaq ngebang nani adeq saq ini. Rame aran dengan dateng. Penengat, penendeng, ani, mobil kebalik jaq keluiq, engkah boye. Ite saq ngebang jaq mesaq-mesaq, jari makmum, nani jaq jerih, nani uni merebot niki. Mun ngebang kebalik, bawaq langan ngebang. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Enggak nih, Kang. Iya, bener, bener. Allahu akbar, kan la ilaha illallah terakhir tahun baru. Saq baruq boye montor niki bih kejeng pelai jok masjid. Mobil saq kebalik niki, ya. Bih pelai jok masjid, astomeh niki merebot cerite niki. Angkaq menti uni ngebang, berkat onjok biwih mbarek uni tesiliq niki, ya. Santin merebot niki, bang tonjok-tonjok, kebeneh uni. Wah, wah, iya, nak tetonjok ke gendah uni. Tonjok ke bae, berbeda milih. Wah, pasrah niki merebot niki. Pun api ni, angkaq menti uni ngebang, meni semeton. Kelelah karan ngebang, saq lurus, saq kenaq, saq entak tajah siq para ulama, bahkan leman Rasulullah entak ajah ngebang. Ye entak kebangan leq masjid, laguq mesaq kadang-kadang telu empat kance sembahyang leq masjid. Ndeq muah siliq saq telu kance masjid, haq kance sembahyang, ndeq muah repotan, ndeq muah urus side pade. Anggap nani demi kebalik, is kenaq unik ngebang, laguq sengan saq kebalik. Montor kebalik jaq pelai pade boye berame-rame segobok-gobok. Yo nih kan cep selapuq dia. Hebat merebot niki jaq. Pokok jaq lemaq aru jaq ye doang takaq ngebang malik. Adeq serame dateng boyaq ke masjid tu. Engkah mungkin dia semel tedengah leq tetangge sebelah, ndeq milih, pokok jaq ye takaq ngebang. Bar lemaq aru berame masjid engkah ngebang terus. Niki cerite niki nggih. Ye base ustaz saq becerite niki lekak ni, lekak ni ye niki. Ndeq lekap tiang jaq. Nggih, nyampe niki. Tetu niki demi Allah tiang becerita menike. Nila. Besumpah kemaliq niki. Ndeq naraq dengan bani besumpah becerita niki. Nia becerita menike base. Nah, nggih. Nah, jadi jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah untuk niki hari-hari nggih, insyaallah ramekan masjid ya, makmurkan masjidnya Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Mudah-mudahan keberkahan insyaallah ada di sana. Kita tegakkan lima waktu insyaallah di rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah salah satu di antara tujuh golongan yang Allah akan rindu kepadanya. Siapa itu? Pemuda-pemuda yang hatinya terpaut kepada agama, pemuda-pemuda yang hatinya terpaut kepada rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka insyaallah antum semua ini udah sebagian daripada itu. Peduli kepada Rasulullah. Bagaimana pedulinya? Walaupun enggak salawat masih sekedar di mulut saja, belum di hati. Ya kan? Betul? Nah, pira mau salawat sejelo? 5.000. Alhamdulillah. Araq saq mau lebih 5.000? Ayo, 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 obral, obral. Obral. Araq? Oh, 10 hari. Alhamdulillah. Insyaallah istiqomah deh. Bukan masalah nilai banyaknya, tetapi istiqomahnya. Kenapa? Karena nanti di dalam istiqomah itu akan lahir karomah nanti, insyaallah. Karena ini kelebihan. Sama dengan side pada berajah di sekolah. Berajah doang kance tebandingan dengan saq berajah kance dengan saq ndeq, karomahnya ada. Apa karomahnya? Apapun soal akan bisa diselesaikan. Itu karomah kelebihannya. Tapi orang yang malas-malasan, ndeq berajah Senin, tame sekolah, Selase ndeq tame, Rebo ndeq, Kemis ton tame. Kadang-kadang sama sekali, "Pak, napi pelajaran tem lemaq aru?" Ende nganu, mbe anu, PR tetunas, PR doang lakuqn. PR doang lakuqn. Laguq bareh, dimin ngerjakan PR mbe lain. Boyaq batur-batur saq penteran sing lalo boyaq. Meh, mbe meh, bareh beliang pulsa. Bareh beliang kuota, unin. Ya Allah, naudzubillah min zalik, kesampunan semenike. Nah, bije jari, jari inaq-inaq tiang nggih, silaq teperiri kerisaq bije jari niki. Soal ie, ie antun tiang pelungguh sami lemaq leq akhirat, ya. Dan ie bersih, ie antuq pelinggih sami lemaq leq akhirat, jok saq ndeq taoq saq tehinaq siq Allah Taala niki, dah. Nah, untuk nike hari-hari jaga pergaulan deh, jaga pergaulan, pertahankan apa yang kita dapatkan, hijab tolong dipertahankan. Nah, jangan ketika kita di majelis saja kita berhijab atau di sekolah saja, tapi di rumah juga pertahankan jilbab ini, kita pertahankan, insya Allah. Maka insya Allah, Allah akan ridho dengan kita. Amin, Allahumma. Amin. Mudah-mudahan saq ngelanyat rase lain niki penyampaian niki, saq penting araq bau siq bait salaq sekeq nggih. Insyaallah saq benar niki semua dari Allah Subhanahu wa taala. Saq salaq niki adalah semata-mata karena kurang ilmu saq nyampean niki nggih. Insyaallah. Nggih. Ampure agung sinampure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.